Ta imposibel atrobe, ya ku datonan no ta yega na e bestemmingnan konserní. Ya ora ku e damanan aki a presentá na ambasada na Colombia, ya pa nan buska loke nos ta yama un sorto di stempel ku pa mi tambe, pa Pachi i Aris, ta algu fomentá. Pasobra boso mester sabi ku Colombia no tin tratado mas ku e islanan aki tokante di visum. Dus, e minister di Buitenlandse Zaken na Hulanda, ya, ta ketu bai riba un materia bieu. Si? I el a kometé un vupa, si? Mandando ambasada bisa ku no nan ta riba un investigashon ya antiguo, en bisa antiguo, so ta kumiele, ya di mensenhandel. Shonan esnan ku no ta komprondé kiko ta mensenhandel, mi por rekordá bosnan. Ya, mi a wòrdu detené na 2012 ku un supuesto fomentashon di parti di Hulanda, ya pa mustra mundu ku nan ta hasi nan trabou di mensenhandel, a detené mi i lamentablemente mi no ta e persona ku ta kana den e kamindanan aki. Si? A bin laga mi bai huntu ku dos empleado di mi, ya despues di 18 dia, i despues di 8 aña a manda yama mi i a pidi mi despensa i nan a deklará nan mes inaksesibel. Pues, pa tur esnan ku ta kana eifó, ainda, pasobra e envidia i e rabia i tur esakinan, pasobra tur hende por ta kontentu ku otro, ta di komprondé, kit'é for di den boso kabes, pasobra esaki no ta posibel, serka Aris Felix. Ja? Dus, esakinan keda kla. Ministerio a aseptá ku nan a kometé eror i den un manera ya polítika, manera ta kustumber, nan a pidi nan despensa pa ku e inconvenience aki.